ya bero gwichania kunene gochia sabarundi bechi pigipigi korwase county ya Kisii chingakie county ya bekiro murobere bogo chegoke stage chechi pigipigi korwaso bogo takati bwe tauni ya Bosongo. Asamarita ne nkuru kwa Jasper Maina incheno monyakero go Bodaboda se municipality ya Kisii. Igo nataka ditukoriare rogo kwanira igoro ya mangana ndreta se town ya ito. Ntebenga na inchebuna omo chairman yo Kisii municipality nko ya support inde. Ege ntege tanga neke. Inchenyu makornyentarabo monyakero go Kisii municipality niko na renge secretary. Ya omo chairman yo rueto orikoro kwa Mike Mose. Na ende town ya iga ritanga nikafisa to abate chi stage 27 ega chi stage 38 ega chi stage 73. Kao kwa nabalikiba mangana mayomo ya kerogo municipality Bodaboda Jasper Maina nigo bakwe murunga ni asabate babuna mba wancha konganya kuru chi stage etio ekiagera mbara wasibara nyale kobera bona mangana ya chakire town ye kumakigwa ngabantu mbabwente ko reduce gwa riswari mbwate neriga ekero ko reduce abantu gosa abana bawo babira abange no bwate soko bayira ekero ko rusio monte point A okomoira point B nataka gotebanga nto gwanchera na P stage ende yonsi ekunwe gose muntu ndi bwensi aseri gukorwe town iga ige town aba murabanganyire korunka no bamenyete ne family cia baba kungu na abana babo no toko korega stwaragirira egento gyo katuranchire nkeringa onye kwanyorire ndagera ne school fees yo kwa abantu bagende kabatike korundi chipigipigi nabo to gwanchira negentekyo egento kende gya kabere inkieke kirase Bodaboda gekorwani kumonoiga asibego batebanga umuchanda omulene bwe town ya Bosongo ne chikali kya matatu icho chikobangira ndonsi egeko geronye ne town ekobangwa matatu na yari sareti town P chigari chikobanga para igoro muraba chi stage chingia egetinkire mata ari gekoro kunyambera abantu kiarosiri kubakobutera obosaigo inkigetie kitari koroseri kuchigari kirabangwo kwanza egeretorrenga there is some order ikoriki goga ige town tari etokorwane matatu we are trying to imagine nga ebinto bitakere torre some order egeretomanyanga kebinto bigokorwa egento kendi yakabirare ngegoteba nche buno munyakero go municipality Bodaboda association tingwanchirana abantu banganyigwe one abantu bakoro kugwatu credit abantu aba bakwena na chipigipigi chi loan ekero bago ko loan ebatete kumanya so kubangira bamanya gokwa bono ranganyo muntu koru equity no aire pigipigi atame account ni nyari gwakara abantu aba chideni chiabo egento kendi gyakabere kire stage ne bwate merry go round ne biombe ebgo bakwena nira at their stage ekero bakurusi kuororo ngai bakogenda kubwati gukochia Maina boigo niga baburia baraibe county ya Kisii nigo baganire gokorege ikaro elini bakwanire ngana eyo igegento nataka goteba neke governor bwana Simba Arati tigakora lebinto bigo chake bikebike orere lebinto bigane go sorry ebinto binkwenda biri bikorre koibura no murro town ya itesareke egento nare kokotebia igaige town boni geto bwate chi association isato goseinye kurwa so etobura inkwanya korangeri bantaba boss like now to Kisii municipality nkwanya gotorangeri any meeting igobugete nganto iyo egendo twari gotaka goteba nonyine nabwo kurangeria igogo deal no muntu oyomo na ndo otari even ni rider ya Bodaboda egendo twari ngekogotebia it is time boniega eidorangeri team which chonspi we come into one conclusion if ntorigocha into one conclusion bono korangeri to mass action ye county ngima omanyanga you are dealing with minority and we are the majority so mo right yo go deal na minority deal with majority egero omanyana kyora nyare gokonya town ye yaito inche manyetenga bwana our honorable governor Simba Arati igata eteko kechi stage ama bagati gare egera aros chi parking chi chigari in mana tatinga chigari chiro chi chikari korwe besere igoro kubwachi pigipigi bora imbubwati muntu nyagete igondo mo chairman okoba abantu bane bagende mutwe omurundi oyo mubwe pigipigi korwase kiombe kyo kya municipality nigonera mubulio mu governor bwe county ya Kisii Moskia Simba Arati kobabanga elinde banyare gokorega siabo no mulembe nanya samarita ngoro kweriki oyo matara nanyire moyo meme ya municipality asumura yone maina kugamba ndore wete base engenje tono gojonje gweta oni etwara sabo mugabano ito Simba Arati atubange buya mnatonyorete to korega sia tauni atubange buya tarianga auto sel kureta oni to iwana net korega sia
Kuripotera Kisii FM Digital nche Sara Mumanyi.